Ameɣlal d tasdarit-iw. Ahellil n Dawed asmi yerwel ɣef mmi-s Abcalum. Ay Ameɣlal, acḥal ggten iɛdawen-iw, d izumal i d-ikkren mgal-iw. Aṭas i heddren fell-i qqaren: "Ur s-d-iggri leslak ɣer Yillu." Lameɛna kečč ay Ameɣlal, d tasdarit-iw, d ccan-iw, trefdeḍ aqerruy-iw. Ɛeggḍeɣ ɣer Umeɣlal s taɣect ɛlayen, dɣa yerra-yi-d seg udrar-is iqedsen. Tteẓẓleɣ, gganeɣ, ttakiɣ-d, axaṭer Ameɣlal d amɛiwen-iw. Ur ugadeɣ ara igiman n yimdanen i d-izzin mgal-iw si yal tama. Kker, ay Ameɣlal, sellek-iyi, ay Illu-yiw, axaṭer tekkateḍ akk iɛdawen-iw ɣer lḥenk, tesdegdigeḍ uglan n yimcumen. Ɣer Umeɣlal i yella leslak, ad tili lbaraka-k ɣef ugdud-inek.